Lamjingbinaba, leitraba, Lammaak, naraba, Lamja, macha, olle. Mayangna, leingak, paaikhre, Khara, pijaradi, yare, khalle. Mitkap, thoklo, ireicha, Kaannaroi, chinda, paodanaraganu. Karidabu, kannarige, maduna, Namaannaba, kayadi, thaa, kabana, Pulis na lagaw ko ba tinggi? Narol na hindi tinggi. Mera bay binani siya tinggi. Miyaamna Halloween tinggi. Hakang Leipung, Manipur Yaaiphare Yaaiphare hai haraga mayam supang ledaleine. Amena indigenous pillar yungi Pangal na mare tui Hokip na sengdok varol thok-ee Akhanga hey Miyaamna Oida basu achumba manang angi hai gadabadi hai buhai dre Lup Miyaamna mitchang daure tauning taung bata taunare Akhanga hey na Yaaiphare Ide of Manipur gi Manglanda manglak nari indigenous pillar sina Manipur Tugay ba pambagini hairi Salay taret leijaba khapini Haidana dum di pali Ha kang leibak Manipur Yaaiphare Yaaiphare hai rayega Pang leida leine nei mayam su Tumay thaa Khara na hai Ekhoi na leingak pijaradi Yumthong khuding thabak pini Angam tannarihan lagi Nupaduga Anuba nupaduga English tet tet ngangi Nong may na feng fang talaki Kong kwagi ni siya narakarino Sangay busagoloina Oba misuyore hairi Wawanog na re mayamdi Hakang Leipung Manipur Yaaiphare Yaaiphare hai rayega Panglayda leine ni mayamsu Lamjingbinaba leitraba Lammaak naraba Lamja macha olle Mayangna leingak paaikhre Khara pijaradi yare khalle Mitkap thoklo ireicha Kaannaroi chinda paodanaraganu Karidabu kannarige maduna Namaannaba kayadi